fios agad dè th' annamsa? Uill, bheir mi tuaimse no dhà dhut. Bidh deise agus ad shònraichte orm airson m' obair. Bidh mi a' siubhal air feadh an t-saoghail, a' toirt dhaoine bho àite gu àite, 's bidh tòrr dhiubh sin a' dol air làithean-saora. Agus bidh mi a' stiùireadh plèana. A bheil fios agad dè th' annam a-nis? 'S e, 's e pilot a th' annam. Saoil am bi fios aig Eilidh cò tha. Tha an t-àm ann Cò Mi a chluich. Ceart, Eilidh, faodaidh tu ceistean a chur orm gus an tomhais thu cò mi. Ceart. Am bi thu a' cur ort aodach sònraichte airson d' obair? Ò, bidh. Bidh deise agus ad shònraichte orm. Ceart. Agus am bi thu a' dol a dh'àite shònraichte airson d' obair? Bidh mi a' siubhal air feadh an t-saoghail, oir bidh mi a' toirt dhaoine bho àite gu àite, 's bidh tòrr dhiubh sin a' dol air làithean-saora. Ceart. Tha mi a' smaoineachadh gu bheil beachd agam a-nis. Am bi thu a' dràibheadh carbad sònraichte? Ò, bidh. Bidh mi a' stiùireadh plèana. Ah, tha mi a' smaoineachadh gu bheil fios agam a-nis. Bidh thu a' cur ort deise agus ad shònraichte. Bidh thu a' toirt daoine air feadh an t-saoghail bho àite gu àite, 's cuid dhiubh a' dol air làithean-saora, agus bidh thu a' dràibheadh plèana. An e pilot a th' annad? 'S e, 's e pilot a th' annam.